Tak kisah. Chéri tande, wè se mba dreme ou pa ta byan mwen lò. Se baske mwen basan mwen men yon pale mwen kompete mwen. Bakon, kota di mwen la ki bukon, mwen ki mwen kwek. Mwen mwen Wow. Chéri, mwen mwen konan jari. Oui, non, dem de dou, chéri mwen men. Apan se gen bal nan mati avou, bon wè. Si mwen ta gen yon telefon nou, se sa ka ki bel pou. Wè voulè mwen kon jam so. Wè voulè mwen kon jam so, ti se mwen kon di mwen ta ye la. Mwen men ito. A fe bagay, mwen pa ka jere kop pa ka nan moun da be do jere, da pran soin. A fe tout bagay pou. Ki lo ta reme fe sa? Le nou, si tout kontan. Bon, pou mwen men, da reme fe sa? Osi yo. Ou se bel fam ki gen sou la te pou mwen men. Son kreati bon je. Ki manje prefere? Kama? Ki manje prefere? Manje prefere m? Siki ben militon. Kalalo. Se manye sa mwen men. Di blan militant. Lalo ba mwen la ti mwen ba reme lalo. On lèm tan wèm ka fè ti manje prefere la pou. Di blan kalalo militant, ou pas ça? Merci. Oui, mais mwen sel bagay mwen ki plis interese se ou. Mwen ki plis interese. Eske ou konen plus kome bebe ya? Kome bebe, eske ou konen plus la? Bon ba gazoline na ye. Kome bebe bon. Chéri vini na sekla, vini na kalimia. Même si pas qu'on danser, ou pas qu'on plugger, baldi ya la. Chéri vini na sekla. Hey, thank you guys, thank you so much. Thank you. Hey, Kalbish, n'a pas après? Bon, ok. On a fini. Thank you tout le monde. Allez, oui. Mais il a le couille, il allez. Mais amis, il a le couille. Bel couille, allez. Il va quitter me dire là, nous. Mais allez, bye mon amouché. Max Zamim pour la vie. Zamim pour la vie. Pour la vie. Al dégage chérie, al dégage, n'a pas allé. Tel cabiche couille. Chérie, divina secla, divina calimia, ne so pas condenser.